Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngar sanqpaq Heqlor zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf nya arlawq. เฮโรดตามล่าพระกุมารเยซู Heqlor teughaq lawnmr-aq, aqyawf mawrdo-aq, 2000 khof khawvlar ngae nae shir maeq de. Aerlawr khawf, aqyawf-euq saflar, aqyawf-euq naef gar mrluf-a siq. Zaqnanq Yeqsur-aq huiqlar-awr, kamr shir-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdaef lar-awr, aqyawf-euq saflar aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawrluf mae. Aqmeq. Teumirnae, khoerngae nan Heqlor zaqnanq Yeqsur-anr tae-euq lof-aer, naef saqdaq iqnan keuvni mirtsaqzaq-anr, Kalizaq-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taeluf-eu mirnae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ghaqler-awr nae taef-aer, Heqlor-anr nae caevdzeur nya-awr naef saqdaq-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Heugar heu-aq ngaq-euq, khoerjeq ngaq-euq aqli nyiq ghaq nga arlawq. Ardov ghaq-aq, ngar kawrtsuiv nar ngaq da mawf nga, nar tsuiv sov nar ngaq da, nar ngar nar sov jeq, nar aqli ardov ghaq nar jeq muiq laer myanrnaeq le. Arlawq, tanrjoe luf dur-a jeq. Nar khoerjeq kur dzaw-awr nae-euq ba America mirkhanq-anr maeqmaeq jawr-a nar aqnyir ghaq nga laer mae, jeq tsaq laer myanrnaeq-awr nae, aqyawf irnuq yawmuiq mae, mawq-awr dzaw nya mae. Aerkhawf ni-euq mawq-awr dzaw nar America mirkhanq-anr 12 khof aerghaq ghae-aer nae maqngeur nar maqmr dzaq nya. Teumirnae พยาบาล dzaw-awr nae บุรุษพยาบาล nar 2 khof, mr baebae khof taef-aer Miqyaer guiqlanq baqdanae aqcawq 5 khof 10 khof mr-eu deuq-euq aqyuif yageuf nga da laer paraer laf arlawq. Nar aqyawfnyaf sanqbof dzawgor gar yawmuiq yamr taef-aer maqngeur, nuikhanr shir dzaeqdzaeq-eu aqjeq nga aernar, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq garma-anr can-awr, aqyawfnyaf khar ghaenya-eu lof-aer Miqyaer gar mrluf mae. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq yawqha-euq zaq Miqyaer-euq garma-anr can-awr, Miqyaer-euq gar mrluf-aer nuima-anr tmq lar-awr laqkhaq caer lar dzaeq-eu jeq maqpar jav mir-a laer saqlaq lov arlov naeq-aer ja ja jawr le laer, aqli Yorsaev gar jawr mae. Aqli Yorsaev nawr ma laq? Ok, khoerjeq paerkhanq dm par nya laer par muiqdzaeq lar ngaq, par law dzaeqlar mirnae, teumirnae lafkhawf tiqpov par taev naeq sher arlawq. De Aqda Miqyaer gar mr taef-aer maqngeur, zaq khawf dzoeqdzaq za-awr nae mr-eu laer ghae mirnae, teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq bif mawf nya de. Miqyaer bipov-awq. Miqyaer-euq dawq bidzaw-awq. Miqyaer-euq gar bimr gar jir ghaq bif-awr laqkhaq caw caer naeq-awq. Pyur lawnmr-aq za-eu yawcuiv mae. Aerkhawf Kalizaq-eu gharduq-aq, pyur taf-aer poeqdzaeq-eu jeq jav de. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq garma can-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq, tiqzir gharduq taef-aer maqngeur. Zaqzir, oeqzir, tserzir-anr keuvni, aqkar karzir-anr keuvni poeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, maqnoeq poeq-aer taqghae. Aqmeq laer smr ghaq aer taef nya. Irnuiv pov heumyav maqtser aerlar taef laer jan ma. Aqmeq laer aernar, ngar teulof-aer jan ma, ngar khawf nuima teulof-aer tsaq ma, hageuf ma, teulof-aer ngar khawf hageuf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae iqnan haeqgar aryamq arcuiv yur-awr nae guiqlanq huiqma khoerjeq, saqlaq-anr khoerjeq yawqjawr yawq aqyawf naqliq 30 peu tav maqmaeq jeq ngar, tiqlav khawf shar ma saqlaq-awr de laer shar taq le de. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu khoerjeq, iqnan-aq tiqlar tiq ir nyiq kawv zaw-aer aer-eu khoer yawmuir paq-aer tsaq nga arlawq. Merry Christmas, Yeqsur daefle-eu arnan khawf tsaq nar, Happy New Year, khof oer dzeur-ir-awr nae khof shuif hageuf-eu khawf tsaq-eu mirnae, haeq iqnan ngar ghaq bif-eu laer ghae heu-aq, garkawv aqmyan pyeuflar nga aernar, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq siqzaq ganr yo laer aer sher. Nanrma dovkhaeq pawnae lar-awr nae uqduq tanqlar ngaq. Aqyawfmaf can khoer-aq, 1000 kirlor dzaeqni can can-aer lar-awr nae uqduq tanqlar ngaq. Nar sanqpaq Heqlor jawrgar aernaeq ler ngaq. Yurdav sanqpaq daefle-eu khoerghaq aqgeu gar laer nar, sanqpaq Heqlor ghaq tsawqguv-ir ngaq japa buiqni. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sanqpaq geufluf-eu khoer tiq ghaq maqbi lavtsoeq lar mawf, tiq ghaq maqbi lavbanq lar mawf-eu mirnae, Khoermirnae aqyawf nuima tsawqpuq tsawqpaer lar-euq khawfni, maqpuq maqpaer-eu geuf-awr nae siqzaq ganr yo khoerdeuq-anr aernaeq nga. Nawmaf pov-ir-awr nae povmawr nar ngaq-anr aernaeq lar-awr nae ngar uqduq tanq-ir ma. Khaqmae khoerlof-aer nga laer-aq, nuima lafkhoer-aq aqgeu gar jawr nga laer bisiq naeqlaf-euq teu ngar saef dzae la laer nuima lafkhoer lmq taq-awr nae, hae siqzaq ganr yo khoerdeuq aqyawf-anr maqtsaf lar nga laer siqnya-euq nar, aqyawf zaqnanq Yeqsur-anr saef saef-aer taeq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, de, Miqyaer-euq zaq pyeuf nga laer-aq, yawshaq jeq maqya mawr-eu maqngeur nya. Yawshaq jeq yamawr mae. Aerkhawf yawshaq jeq yamawr khawf, nuima zifduq nuima lmrduq jav ma. Aqmeq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59-eu lafkhoer laer aertaq tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arhu arnan Miqyaer-euq zaq maqgeuf ngae lawnmr-aq, zanrtaq khoftaq jav-awr cantae, puq haw mawr haw-eu jeq jav-awr nae khoergar dawqpae taq, dzawq-awr sawr-eu tsawrhaq-anr taqhuiq-awr khoergar dawqpae taq-eu ma nae. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq geufle nar, khoerdeuq maqmuiq-a laer aer maqngeur. Puq haw mawr haw, dzawq-awr sawr-eu, zanrtaq khoftaq teu khawf yawmuiq mae. Aerkhawf muiq-eu lafkhoer maqmuiq-eu jeq khawf anr nya. Aerkhawf maqmuiq-eu maqanr-eu yawmuiq jeq taef-aer byan-aq, Miqyaer-euq dawq yaerbof mae. Aqmeq. Teumirnae yaerbof heu ngaq-anr bi ga tsaqle-eu maqngeur. Ngar yaerbof-anr yaga tsaq nga. Ghawqmya ghaq iqbax mr mawf nar, yawqha yawjeq majeq jirbaq dawr mawf nar, Pawrluv nae Tivmorseq-anr ircuf taef-aer maqngeur-eu, nawr uqma nargawr baw mirnae jirbaq arcuiv navdawr-awq laer khoergar aer-aer jirbaq pardawr saef taq-euq ghawqmyani jawr-a jeq. Heugar maqjawr, heugar aer maqngeur de. Heujeq khoerba garmanr kaq gar jawr-eu deuq aer le, yapuq yawjawr-eu deuq aer le. Nar, maqnyir sheuq, teumirnae aqjeq nga yaerbof yur nae yawqha-eu, yawqha khar noeq khar lov jeq mr gar bi ga tsaqlar-eu lawr or lar mya laq. Nar, maqnyir sheuq-eu deuq tiqghaq navnav khoerghaq jir saqlaq mae jer. Aqsurghaq laer tsawrmyanr aernar, nawmaf siqler jeq-aq. Aqyawf aqjeq laer aer nga aernar, haeqshoer Sanqpaq Sawrlavmoq khawf maqnyir teu myavmyav jawrgar, sanqpaq Daqbir khawf aernae, teumirnae ngar taef-aer aqjeq banq la laer par aer nya nga jeq. Teumirnae nar tsawrhaq-anr par saef lawr khawf, jarlif lafkhoer yaerbof lafkhoer tsawrhaq saef-eu ghawqmyani parya gui mawr-a le arlawq. Teumirnae yawqha maqtsaq-eu jeq mrle laer nar, Miqyaer-euq dawq heu yawqha-anr ga tsaq-awr nae mr davlef-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr-a de. Teudeuq-aq maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser guvlar par par ghae-a siq. Maqsiq nya maqngeur, siqnya gar nae yawqha-euq daefzir yaerbof yaerdawq-anr ga tsaq caeq, yaerbof yaerdawq teu yawqha-anr ga tsaq-awr nae, yawqha yawlaeq yawca mr-eu khoer yawlaeq-a laer maqnoeq ni par mr davlef-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-a. Aqdui daefzir heu-aq, yaerbof yaerdawq aqdui-anr bi ga tsaqlar-eu maqngeur. Aqdui kuirtof ciqpyawr nae yaerbof yaerdawq-anr yaga tsaq laer maeqnaeq laf-euq mae. Smr ghaq taf-a maeq laer maqaer-a lar. Aerkhawf nuima lafkhoer aer maeq laer jan ma. Aqmeq. Tov bi aer mawf ma. Teumirnae arlawq de, Maqtaeq sanqbof-anr dzawle iqnan arlawq. Maqtaeq sanqbof teu guiqlanq dawq laer kur-a, guiqlanq dawq laer kur-eu teu oeqpur-anr gar Maqtaeq sanqbof-aq Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq nga. Arlawq nar Maqkuv sanqbof-aq Lormav tsawrhaq-anr, nar Lurkaf sanqbof-aq Heqlaqsar tsawrhaq-anr Grik-anr arlawq. Nar Yorhaq sanqbof-aq mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr bofnaeq-awr, Maqtaeq laer aer-eu teu ngaq-anr Maqtaeq sanqbof taef-aer guiqguiq-aer maeqpaq-aer ghae nya. Maqtaeq laer aer dzeur-euq beuq laeq. Teumyan myan aqjeq ghae maeqmaeq-aer jawrla laer maqya bi aer nga teu arlawq. Aqmyan ngar Maqtaeq sanqbof guiq nae arlawr lawr maeq ma laer aer dzeur-eu mirnae. Aerkhawf nawmaf-anr taef-aer bisiq nya le de. Dawqtsuif aqtov lof maqngeur lawr ngaq. Dawqtsuif-aq Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf lawr hawr ngaq. Ghawqmya ghaq Maqtaeq laer aernar yawmyaf mirnae boeqkuv lof-aer pyeuf paq nga laer khoerlof tiq maqmyanr peuq-eu jeq-a laer zaq daefle ngae khawf. Aqkar nar tiqjeq maqngeur-a de. Maqtaeq laer aer-eu teu-aq yawmyaf laer aermawf-eu maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf-eu mirnae, myanrpaq-aer tsaq nar myanrnaeq-awq de. Aqcawq tsawrhaq Maqtaeq laer kur ghawqmyani jawr-a. Aerkhawf aqkaqzaq maqya mawr-a le. Teumirnae janma maeqhu paw-aq Maqtaeq laer kur-eu zaq khawfni-euq zaqmyanr myanrnaeq taef-a laer aqjeq mirnae aernar, yawmyaf boeqkuv luf-aer laer khoerlof aermawf-eu maqngeur nga siqlar ngae-a lawq. Jawr mae laq? Arnav muiq-eu tsawrmyanr nga. Taqshaf dawrjer laer aernaeq khoer ngaq jawrgar aernaeq khoerjeq bi kur mawf nya khoerjeq Miqyaer gar mr tiq ghaq pyeuf-eu mirnae de. Teumirnae Maqtaeq sanqbof teu-aq, yawshuif-eu lafkhoer nae keuv baebae le-eu pur nga. Nar teumirnae yawoer hawr-eu yawshuif gheu tsaf-eu lafnaq lof dur nga de. Yawoer teu-aq Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer oeq yarkhof jav ngae nae bofsaq saq-eu. Nar yawshuif nar Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae 30 khof ghae-awr nae taef-aer khawr bof-eu mirnae, arlawq, lafnaq gheu tsaf-eu jeq pyeuf. Yurdav tsawrhaq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae arlawq. Nar yaerbof yawoer ghawqmyani aerkeuv taq-a. Iqnan khawf hawma, Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv taq-eu aryar aryar pov-awr nae byanlar-euq garkawv aertaq-a arlawq. Nar Yeqsur-aq Kali mae laer, Kali teu-aq Yeqsur-eu arjeuq arca maqngeur nga de. Aqjeq yaerbyan guq lof-aer Yeqsur-aq Kali guq laer noeq-eu deuq jir par jawr jeq. Tov nar beu Maqli Kali guq, mar-iq Yorsaev Kali guq mirnae-a laq laer maqngeur-a, tov maqngeur-a. Kali aernar tsirtsaq tsov-euq ghaq laer aer sher. Pu-anr lo tserlar jawrgar tsirdawv-anr taq-euq tiq lar taef-aer jawr-eu khoer, daqyan-anr sheuqlaf-ir nya lo aqgeu lar tsaq. Tsirdawv-anr khoer lar. Tsawrhaqzaq mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nyani-aq, tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq aqsurghaq lar aernar, Yeqsur Kali mae. Daef teumirnae, Miqyaer Miqyaer laer zanr ghawqmya zanr jav-eu khawfni-aq, aqdui yawduq bawni janduq taq-awr nae nuikhanr shir-awq. Mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoer-aq, Yeqsur mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Kali pyeuf-eu mirnae, tsirtsaq tsov-eu ghaq Kali pyeuf-eu mirnae. Aqmeq. Teumirnae, Heqbyaer tsawrhaq deuq gharduq teu-aq zawr huiq-eu garkawv pyeuf nga. Teumirnae, hae Aqkaqzaq-euq dzeurlaf ngae Aqkaqzanr tawq mae de. Hae heu-aq, Aqkaqzanr mrbyan-eu tsawrmyanr nga Kali. Teumirnae, aqdui Kalizaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur taef-aer tsirtsaq tsov-eu maqngeur. Aqduimaf jir Yeqsur Kali-euq tsirtsaq tsov-eu jeq za-euq ma. Teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae Miqyaer-euq gar mrnya ma arlawq. De, Maqtaeq sanqbof deuvma 28 deuv-anr nae deuvzaq 1071 deuv-anr arlawq. Hae tiqkawv lof gui ma de, Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 13-anr nae maeqhu paw tiq nyiq smr. Aqyawfmaf ghof-ir dzeur-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq, Yorsaev yufmav mav-eu lafkhoer dovle-awr aer-eu, Tur-awr, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma sheuq-awr, Irjirtuv-anr caevjawr-ir-awq. Ngar nawq-anr aernaeq laf ngae keuvni khoergar jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Heqlor aqlizaq-anr saef-eu laer pov taef-a. Khoerngae, Yorsaev tur-awr, uqcif saerghanr ma-aer aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma sheuq-awr, Irjirtuv-anr caevjawr-ir-euq mae. Heqlor shir ngae keuvni khoergar jawr-euq mae. Garkawv heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan taq-euq tsawrhaq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq heudawq byanlarni pyeuflar-euq mae. Ngar ngaq-euq zaqyo-anr Irjirtuv-anr nae kurdov laf-euq ma. Khoernar, aqyawf-aq, siqzaq ganryo deuq nae jaqmyawf bimyawf-eu nga laer Heqlor yasiq ngae, nuima paer duidui-eu mae. Aqyawf nae siqzaq ganryo deuq-anr narhaq taq-euq aryamq-anr shar sawr-awr, Baeqlaeqhaeq hawr-eu tanqghof tanqjawr-anr kharjawr-eu 2 khof-eu lafov paw-euq aqli deuq-anr tsawrhaq khaerghae-awr bisaef jir-euq mae. Heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaqmir nae aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Laqmar meuq-eu lafkhoer noeqdui noeqdui-awr, tsawrngoer ngoer-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Khoer-aq, Laqgeqlar aqyawf-euq zaqdeuq-euq baqdanae ngoerluf-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq maqpar jawr-eu mirnae, aqcawq aqyawf-anr nuima maqbi sarlar nya-a. Heqlor shirdzeur-awr, Yorsaev Irjirtuv-anr jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Yorsaev yufmav mav-eu lafkhoer dovle-awr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tur-awr, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma sheuq-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqlizaq-anr saef-eu laer pov-eu ghaq shir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev tur-awr, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma sheuq-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Aerkhawf, Aqgeqlar aqyawf-euq aqda Heqlor-euq dzoeqdzaq za-awr, Yurdav mirkhanq-anr uvlanr luf-eu garkawv Yorsaev yagaq-euq mirnae, khoergar maqghof ler peuq-a. Yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr par maeqnaeq-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jawrler-euq mae. Naqzaqlaer laer kur-eu meuq tiq meuq-anr lekeuv-awr, khoergar jawr-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nae aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Aqyawf-anr Naqzaqlaer tsawrhaq laer kur taef-a. Guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq yawqdawq navluf gardanr tsoeq-eu mae, guiqlanq pyeuf-eu mae. Iqnan yawqdawq navluf yawqjeq navluf maqghov shaw nya law hawrkhawf, aqgeu ghaq aqgeu dawq mawf-eu la? Aqgeu ghaq aqgeu dawq yur-awr nae nawr maeqle laer, yawshawr saflar oe-awr nae, maeqlanq kale-awr nae, daefzir bizif lar-awq, laqkhaq bicaer lar-awq, ghaq bi anr lar-awq, nuisar bi ghof lar-awq. Khof oer dzeur ir-eu naeq-aer yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv maqmuiq-eu jeq bi dzeur ir-awr, khof shuif keuvle-eu naeq-aer yawshuif yawmuiq nawq-eu guiqlanq-anr zanya ni, nawr sheuqghae naeqlaf, nawq-eu guiqlanq bi keuv naeqlaf. Uqshoe gui ghae-eu gar nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu garkawv kawv ma, garkawv uqdzan aqjeq laer-a laer, Heqlor zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-euq เฮโรดตามล่าพระกุมารเยซู Haeq gar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq yurdov ma de. Ardanq bae-eu jeq-anr maqir minav-aer, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 11 kawv lof gui ma tiq nyiq smr. Smr khoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Naef Saqdaq heu-aq, ardanq bae ngae-aq, mqtav mirkhanq pyeuf-awr nae, aerkhawf Miqyaer-anr puiq-eu nga. Aqyawf Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq danzar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae ngar, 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 yawr ngar ngaq pov ngaeq ve yawf-aer, heulof ghae ve laer Miqyaer nae yawr taq baedov lef ve. Khoermirnae, Miqyaer-anr maqcae khof nya-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq tsawrhaq-anr aqjox-aer lavcawv nya-eu paq nga. Khoeq nya-eu jeq khoeq-awr, maqkhoeq nya-eu jeq-aq lavcawv, yawdaef nar saef laer. Teumirnae, naef Saqdaq heu-aq, ardanq bae ngae arlawr lof-aer oe-awr, khoernar, Morseq-eu zir-aq paqlawr lof-aer khawf pyeuf-awr, haeq Sanqpaq Yeqsur-eu zir-aq Heqlor lof-aer khawf pyeuf-awr, nar haeq 70 khof khawvlar ngae, ประเทศเยอรมัน Hirleur-eu lar khawf pyeuf-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq kof lam ghaq de, kof juir ghaq-anr saef byov nga. Nar khoertaef maqgha-ir, naef Saqdaq teu Yeqsur Kali-anr lavcawv laer taef-aer pyawq maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavcawv-eu taef-aer pyawq maqngeur. Kalizaq-anr khawf lavcawv-eu laer pyawqluf-eu mirnae, heu-aq lavguv-eu maqngeur de. Naef laer nar lavguv lavguv mae lawr, yawzaq-anr ngae arlawq. Heu lavguv-eu maqngeur. Lavguv-eu maqngeur, nuima laeqhmq-eu jeq pyeufle. Aqmeq. Nuima laeqhmq-awr nae yamawr ngae tiqjawr maqya tsawqguv-ir ni. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, naef saqdaq mae, aqdui-anr yaguv-eu, aqdui Miqyaer-eu zaq naef-anr guv khar maqza, aqmeq. Naef-anr taqguv de. Naef mae, aqdui Miqyaer-euq zaq-anr yaguv-eu de. Teumirnae haeqgar nae dzawgeuf kar-eu ardanq bae jeq, ardanq bae jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr-eu mae laer aer sher. แม้คนที่พระเจ้าใช้ก็ต้องพบกับความทุกข์ยาก Ngar arhuba noeqbanq nga le. Tiqghaq navnav maeq-ar beu, Kalizaq geuflar nar, nar-eu gawr maqbaw-a, shaqzanq maqya mawr-a, guv-eu gav maqya puq-a laer-eu. Ngar geufle nya laer ngeur nga laf teu ngar geufle nya laer, arhuba nar-eu lof-aer nar arhuba lof-aer maqngeur nar ngaq-anr taef ghae-aq nawmaf jir heulof mae laq? Ngar laer par noeqkhoeq beu saqlaq geuf nar uqyaer dae nae maqaq lar, nartsar lawq nae maqlanr lar, aqgan maqngeur nga, lanrlar mir-a beu. Uqyaer dae khawf aqlar mya, saqlaq lar lof-aer jov lawr nawq jir aqlar mya. Ngaq-anr taef maqngeur nga ma-aer. De Miqyaer-euq zaq geuf-eu khawfni-euq, ngar yawzaq-anr ngae, aqkuiq nae tiqpov bi kawf-awr nae-euq arlor aqkuiq arnavni guv maqsiq. Naef-anr guv navmaqtser guv-a. Yawzanr guv navmaqtser guv-a. Arlawr aqkuiq nae bi kawf guv-awr nae nar aqkuiq teu-aq, pu-eu aqkuiq teu-aq, mirkhanq aqkuiq teu-aq, aqcawq-anr maqtsaev khawf ngaq-anr taef tsaev-a le. Aqcawq-anr maqtae khawf ngaq-anr taef tae le-a le. Nar teu nav nar guv guv-aer yanr yanr caer gar ngaq-anr par tae le beu, aqcawq teu myav can gar maqtae ni arlawr. Arlawr aqkuiq-anr guv laer-a guv laer-a. Nar aerkhawf, nuima zifdan ni lurboq ghae-eu aqmyan nga aernar, ngaqda naeq ir nae, ngaqda naeq ir ngae lawnmr aqkuiq-anr maqguv nya de. Ngaqda naeq ir ngae-aq aqkuiq-anr maqguv-eu taef-aer maqngeur, aqkuiq mae ngaq-anr yaguv-eu. Heu ngae puq-aq, aqkuiq ngaq-anr tsaev tsaev-aer tae maqngeur, ngar le gurgur-aer tae naeq-eu. Arlawr, ngar heu aqjeq ghae-eu ja le laer aernar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf-eu ngae shaqzanq yamawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf shaqzanq yamawr mae. Aerkhawf aqjeq beugar le aernar, Miqyaer-euq zaq geuflar nar, aqdui Aqda Miqyaer naeq-aer canluf le, aqmeq. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer canluf le, aqmeq. Teumirnae uqduq narlar nar khaernaeq ma. Uqduq nar-eu dov-ir, nuinyir nyir-eu dov-ir, nuima paer-eu dov-ir, ghawqshaq ghae dov-ir, jabu jadoer-eu dov-ir, maqmuiq-eu jeq lar nar taedzae nya-eu, aqmeq. Teumirnae maqya puq maqya mawr maqngeur ngar haeq heu siqnya lar mirnae, Miqyaer-euq zaq geuf-eu heu-aq, nuima tmqjawv ghae-awr laqkhaq caer nya, aqmeq. De teumirnae siqnya-awq. Miqyaer-euq zaq geuf-eu khawf, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr mae. Aerlaw hawrkhawf aqjeq beugar la aernar, aqdui-aq mircoeq aqnmr lof-aer yawqha taef-aer canluf-eu maqngeur, Aqda Miqyaer naeq-aer canluf le. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer canluf le. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrmyanr Ermaqnoeqlar, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer laer mae, aqmeq. Teumirnae taqguv, guv-eu jeq-anr ghaqler-awq. Noeqshaq-eu jeq-anr ghaqler-awq. Shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae aernar, laqkhaq maqcaer khawf caer lar, nuima maqsar khawf sar lar, aqmeq. De, nawr maqngeur nar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, aer. Aqmeq. De, nuima sarlar maeq laq? Parya aer nya siq maqsar lar-eu nar. De, nawr, ngaq daef aer lar, ngaq daef khaer, ngaq khoerjeq, ngaq laer. Aerkhawf Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer maeq nar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, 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 Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Laqkhaq caer lar mae, aqmeq. Shaqzanq-anr yamawr lawr khawf nawr Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer siqnya nar, de khoerjeq Yorsaev khawf shaqzanq yadaq mae. Haeq aqyawf sheuq-eu laer ghae ghaq siqlar ngae-awq jeq. Zaq tsaevler taq-anr nae jawr-eu laer ngaq-anr gaq mae aer-eu aqsur naeq-aer-euq jawr nae maqsiq lawr teu-awr lawq. Or, อกหักเลย arlawq. Nar aerkhawf Miqyaer maeq-eu mirnae siqlar ngae-aq, awr ngeur nga ngeur. Nar maqli jir lawr maqdanq dzaq-ir minav-aer, Miqyaer-awq jawr pyeuf-aer nya-eu tiqkhof ca siq lawr yadanq dzaq-ir-eu. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq-anr ghoe-eu maqngeur. Yawshawr saflar-euq baoq nae tsaevler taef-a. Awr, nawq nav javluf tov nar laer Miqyaer aernaeq-awr nae, aqcawq hawdoer mae laq, aqcawq jadoer mae laq. Siqlar deuq-aer nga laer bo Miqyaer jawrle mae-a nga bo jawr-aer nae aer maqsiq-a bo laer ja nga teu arlawq. Aerlawq khawf haeq teu mae. De, haeq teumirnae, khoerjeq tiqpu navnav aer-a le. Ghoer jeq-a dzawr-ir dzawr-ir saqlaqma geuf saef geufmawf saef mirnae maqsiq laer aerlar jeq le. Heupui jawr deuq nawr maqaer-a lawq, ngaq-anr khoerpui jawr deuq aqsurghaq aerlar laer, ngaq-anr aernaeq le sher aernaeq nga le-awr nae uqduq tanqle ma laer laq. Arlawq, aerma, lavtsoeq lar-eu khoerjeq Miqyaer gar mr laer ghae nar arcuiv ghaq lavtsoeq lar-eu yamawr mae. Nar Yeqsur aer ma. Aqghoer, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur ghaq ghae shaqzanq-anr yadaq nar, aqyawf-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr mae. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Khoerjeq Miqyaer-euq zaq khawf shaqzanq yamawr mae laer aer-eu heu-aq lavguv taq-eu maqngeur de. Lavguv taq-eu maqngeur, nuima bi laeqhmq-eu laer aer-eu le. Aqmeq. Nar nuima laeqhmq taq nar shaqzanq yamawr ngae, teunav nav-aer maqtsawq guv-ir nga teu arlawq. Teunav nav-aer maqcaev byov nga. Awr, yamawr mae aer lof-aer yamawr-eu mirnae, nawr yamr-eu teu uqyaer yadae mae laq? Nanrtsanr yalawf mae laq? Aqgan yabi tsawv mae laq? Khaqpuiq khaqlaer uvlar mae laq? Maer aqjeq mr shaq-euq teu. Mr mae shaq ma yadzaq mirnae. Aqmeq. Teulof-aer durni Miqyaer-euq gar mr, Miqyaer-euq garma-anr can-eu khawfni, shaqzanq yadaq-eu khawf daqmanr tsanr mae. Yaerbof yawoer haw khawf, yaerbof yawshuif-anr haw khawf, haeq laer mawrlar de narhaq sher. Miqyaer ngaeq-aer zmq-eu tsawrhaq ngaeq-aer huiq-eu shaqzanq yamawr gar dur-a le. Teumirnae ngar narhaq mawfnya, nawr shaqzanq yadaq luf ma laq? Nawmaf shaqzanq yamawr luf ma laq? Or, nawr shaqzanq yamawr luf nar, Miqyaer nawq-anr zmq-eu laer ghae mir-a. Miqyaer-anr jan-awr nae shaqzanq khoer-anr daq nya-awq. Arsaq saqlar ngae-aq Miqyaer yawmuiq nga laer bidov lar-awq. Arsaq saqlar ngae-aq nawr-aq zifdan ni ghae-awr jancoer ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq nga laer bidov maqdzaeq lar-awq. Aqmeq. Daef teumirnae shaqzanq-anr taqguv. Uqyaer-anr aernaeq-awq. Kharyaer mawf-eu yaerle-awq. Jaqlaer-anr aernaeq-awq. Khar baw mawf-eu bawlar-awq. Nanrtsanr-anr aernaeq-awq. Khar tsov mawf-eu khawf tsov-awq. Aerkhawf ngar ngaq-euq yar maqmr luiv-aer maqjuq laer. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu jir shaqzanq yamawr ngae, nuighaq taqbaq-ir. Or, ngar guiqlanq tiq huiq-aer ngaq-anr saefle laer aer-eu smqpov bi lmq taef-a. Haleluya! Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer zmq laer ghae-eu tsawrhaq zirgaq dzanrgaq-anr haw khawf nymq-mr haw khawfni, tsawrhuiq tsawrma nar gardzaq garkawv kawv ma yamawr luf gar yamawr mae de. Aerkhawf gardzaq garkawv nae taqbi ghaqlar de. Haegar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae nae aertaq, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33-anr tiqkawv lof guima tiqjeq smr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Teumirnae Yeqsur ghaqler-euq mirnae aqdui khawf aqyawf-anr ghoe nar khaqler nya ma. Aqmeq. Teumirnae yamawr mae de. Narhaq gar Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr tafler-awr nae Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 15 aertaq tiqkawv lof guima tiqnyiq smr, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf khawf aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-eu mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr-aq. Aqmeq. De, aqyawf shiqshaq pi-awr nae daefle-euq khawf, iqbax tiqpawf-iq maqmr-a laer aertaq. Ghawqmya ghaq shiqshaq piluf-eu mirnae laer bavlar nar aqjeq aertsaf ghae laer ghae-a khoer, iqbax yamr mir-a laer khoerjeq aermawf-a le. Shiqshaq heugar jawr deuq-anr aer maqngeur de, nymq-mr aer laer ghae heu-aq. Shiqshaq piluf-eu mir-a laer yadawr mir-a laer aer-a le. Shiqshaq piluf-eu mir-a laer yadawr mir-a laer heugar jawr deuq-anr aer maqngeur de. Khoerpav garmanr kaq gar jawr deuq, arlawq, yawshawr shawr-aer daef laer aernar, aer ma, haeq heu mae. Sanqpaq Yeqsur murjur jur gar yadaq-eu khawf, aqyawf iqbax maqmr-a. Aqcawq sanqtiq tiq paq-aer ghae jeq maqjanr-a laer, arlawq, paqdaq-eu aqjeq, aqcawq Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq lawnmr-aq bimr-awq lawr, arlawq. Aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq nar, Kalizaq nar, Kali lof-aer daef ma nae, arlawq, de teumirnae, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq. Uqshoe-aq, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer gar mr zaq khawf shaqzanq-anr yamawr mae laer, Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf nar, yawcawv-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. ถ้าเชื่อในพระสุรเสียงของพระเจ้าก็จะปลอดภัย Aqkaq dawq-anr nae tiqpov par-aer ma. Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf nar, yawcawv-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Hae Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu khawf shaqzanq-anr yadaq-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, bibuq ir mae. Miqyaer nae aqjeq mirnae, Yorsaev Miqyaer nae aer-eu tersar-anr gaq-eu mirnae, hae, nymq-mr-aq, Baeqlaeqhaeq-anr nae Irjirtuv-anr tiqkhaeq caev jawr ir-awq laer aer-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr khaer-eu khoer-aq, aqyawf aqdui navmaqtser siqnya-eu mirnae, maeqhu paw lavcawv lar-eu jeq, coeqlar deuqlar-eu jeq jav laer siqnya-eu mirnae, aqdui-anr bibuq ir-eu, bidzeur ir-eu, aqdui-anr kakhof-eu laer aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf luf mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-euq tersar narhaq kar-eu nar, Miqyaer-euq tersar aqjox ngaeqlar hawr nae laer aernar, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, yaerbof yaerdawq-anr zmq-awr nae ngaeqluf mae de. Aqmeq. Jawrnav ngae nan-aq, uqduq tanqnymr lar-awr nae yaerbof yaerdawq-anr narhaq lar-awq. Aqmeq. Heulof-aer ma. Ngar gaqlaq nav mirkhanq-anr tiqpov maeq-ir-aq, gaqlaq pyur le dav nae maeqnaeq-a le. Gaqlaq nav nar lawr, aqyawfmaf maeq nar tawqtur lar lar, ngeur mir-a, saqlaq ngeur mir-a laer, saqpar yaer par dzaeq lawr yurdov nae par caer nar lawr yurdov laer laer juif par aer siq sher, par aer siq sher laer, maeqmuiq paq-aer narhaq luf gar nae-aq, nar, pala, gaqlaq pyur ghaq lawr gaqlaq nav deuq-anr aernaeq-a le. Ngar nawmaf jawrgar oe-awr nae maeqmuiq gar nae-aq laqkhaq caer lar nya. Nar aqyawf aer-a le, aerkhawf khoerba gaqlaq ner tsawrhaq deuq jawrgar laer aer-a le. Nar aqyawf ngar oe taq jawr-a laer ngaer-aq khoer, nar tiqkhaeq bi ngaeq ma. Aer-a le, urba gaqlaq ner mirkhanq-anr jawr dawq uqduq tanqnymr davlar-eu guiqlanq sharlar-eu laer laqkhaq maqcaer-a laer, mrtuf taq-awr nae nargawr dzanq-eu lof-aer, aqnyoq tanqlar-eu laer mrtanr taq-awr nae narhaq-eu lof-aer narhaq luf-a laer-a le. Ngeur gar aer mae laf-aer nar, cuiv lawnmr-anr ngeur gar aer mae, ngeur gar aer khawf par coeqlar nya nawq. Aqdui tsawrhaq-anr aer keuv mirnae, nar khoermirnae, heulof-aer aer jawr nga, maqdzanq coer nae lar nar, tov taef maqngeur jeq laer aernaeq nga. Ngar jawrgar aqmeq haleluya laer khawf bi aer ma laer aernaeq, aqyawf jir tawq guv ir nae nga ngar jawr. Awq ngeur mae ngeur mae saqlor arjoe jawrgar lawr nar, aqmeq haleluya laer khawf aer mae. Teumirnae, lavmawr ngae khoerjeq aqmeq haleluya laer aernar, ngeur gar aer nga laer, nar maqaer nar ngar taef daq maqgaq de, nawmaf jir daq gaq mae. Teumirnae, de, aqmeq laer aer nya taef-a. Haleluya. Miqyaer-euq dawq heu-aq logos nga. Nar aqdui jan-eu jeq aqdui ngaeqdov laf nar khoer-aq rema pyeuflar-awr nae, daefzir-anr baoq pyeuflar nga arlawq. Nar mqtav ghaqkhaer nae khawf zmq nya mae de Miqyaer. Nar yufma mav-eu pawnae khawf mawrle-eu jeq ความฝันหรือนิมิตก็ได้ arlawq. Nar yawshawr saflar, yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrle taq mae. De, aqdui lafkhoer jawrle taq-awr nae aqyawf maeqnaeq laf-euq Miqyaer-or laer aer ngae tiqjawr, cofngaer ni yawzaq zaq-aer ghae-eu tersar khoer aqdui-anr maeqnaeq laf mawf mae, maeqnaeq laf nya mae. Teumirnae Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. De, maqngeur nar keuvle teurle-eu jeq, maqngeur nar Kalizaq yawqghaq yawq, maqngeur nar saqlaq. De, ghawqmya pov Kalizaq armur-aq, saqlaq saqlaq ma-anr ghoe-awr nae Miqyaer aqyawf-euq tersar ngaeqdov luf mae. Teumirnae aqdui narhaq nar khoer-aq, Miqyaer-euq tersar narhaq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqmov sanqbof deuvma 3 deuvzaq 7 laer aertaq, Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq-anr maqpan maeqnaeq-aer tiqjeq-iq maqmr-a. Aermawf-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr aernaeq-awr nae taef mr-eu mae laer. Yawjeq majeq COVID 19 teu khawf, Miqyaer mirtsaq khoertav Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer ghawqmya ghaq-anr aertaq nga. Heukhof keuvlar ngae heulof pyeuflar mae laer lawr. Teumirnae, aerma, yaerbof lafkhoer hawngae khawfni-euq shaqzanq jeq yamawr mae laer aertaq-euq mae arlawq. Nar, Miqyaer sheuqghae gar hawsher haeq gar Yeqsur daefle ngae arlawq. Mqtav ghaqkhaer deuq Maqliv jawrgar aernaeq le mae. Maqliv-aq mqtav ghaqkhaer. Nar Yorsaev aer nga laer ma yufmav mav-eu pawnae arlawq, yufmav mav-eu mawr-eu laer. Teumirnae iqnan keuvni Miqyaer zmq nya mae jeq yufmav mav gar khawfni. Nar siqzaq ganr yo deuq lawr, siqzaq ganr yo deuq ardanq bae ngae lar ngae-aq, aqgeu-anr cantae cantae lar nga. Aerkhawf Yeqlursaqlaeq meuq larkeuv nar, sanqpaq Heqlor jawrgar le ngae-aq, pirma deuq hawr zanrmaeq-eu deuq nae yaerbof pan-awr nae, haeqgar mirkaq sanqbof lafkhoer Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae laer aertaq nga laer aer mirnae, aqgeu nae bimaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, yaerbof yaerdawq nae bimaeq-awr, arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq Heqlor jawrgar taq ghofler, yawqpaw yawq nae ghof-ir laer-aq, yufmav mav-eu pawnae bimaeq naeq-a. Teumirnae, Miqyaer tiq ghaq tirghaq tersar ngaeqnaeq-eu teu maqdur ler-a. Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer mirnae, iqnan-aq maqdur ler-eu ngaeqjeq ngaeqkawv zmq-awr hawr nae, aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer ngaeqcawq luf mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-euq tersar narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tersar narhaq nar, yacawv ir-eu jeq-anr nae, yawcawv jeq-anr nae bibuq ir-eu laer Miqyaer ngaeqluf-eu mae. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq-anr maqir minav haeq gar Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Teumirnae Yorsaev Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae, Maqli hawr-eu zaqnanq Yeqsur sheuq-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr yajawr ir-euq mirnae, sanqpaq Heqlor nae maqbi saef-a arlawq. Yufmav mav-eu garkawv tafler-awr nae iqnan keuvni Miqyaer zmq nya siq de. Aerkhawf, haeq-eu gar yufmav mav-eu teu Miqyaer nae Yorsaev-anr Maqli sheuqdav-awq laer aernaeq mae lawr. Khoertaef-aer maqngeur, Irjirtuv caev jawr ir laer khawf aernaeq nar, Irsaqleqlav-anr ghofler-awq laer aernaeq-awr, Irsaqleqlav ghofler ngae tiqjawr, Heqlor-euq zaqyo yawghae yawghanr ghaq, yawdoer ghaq dzoeq-eu mirnae, Gaqliqlaer ghofler laer aer-eu mirnae khawf ghofler-eu mae arlawq. Mirnae yufmav mav-eu teu gardanr maqtsoeq-eu yufmav mav-eu myaq mae. Saqpir ardzaeq-aer dzaq dzeur nar manr ardzaeq arlawq. Teumirnae, yufmav mav kharngeur Miqyaer-euq tersar maqngeur-a. Maqngeur nar jaqmyawf maershuir naef saqdaq-eu jaqmyawf khawf bilar nya de. Aerma nuima bi paer-eu la, tiqghaq nav nav, nuima paer paer par lar, nawr mircif ngaq-anr khoerlof janr lar mirnae lawr, par paer nya khoer-aq, tov lof maqngeur-a de nar maqmuiq maqshawr-eu jeq maqmawr-eu teu naef saqdaq zmq nya. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer tiqjeq nav panmaeq naeq mawf-eu yufmav mav-eu teu khawf ni-eu, yaerbof lafkhoer aertaq mae arlawq. Nar maqmawr-euq khoer tsaq maqtsaq geuf maqgeuf nya lar, yaerbof naeq-aer ya ciq tsaef-a, yaerbof naeq-aer tsaq nga laq laer lawr. Nar Miqyaer nae oe-euq yufmav mav-eu nar arsaq saqlar ngae-aq, turlar daef-aer nuinanq nuiyu anrlar, iqbax sharpyaeq-eu jeq hawr-eu Miqyaer jan dzaeqlar daeqhaeq teugar nae khawf tser mrnya mae. Miqyaer nae oe-euq yufmav mav-eu nga laq laer. Khoertaef maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yamr nga laer tsaevlar-eu mae. Haeq teumirnae yufmav mav-eu teu gardanr maqtsoeq-eu jeq khawf jav, naef saqdaq-anr nae lar-eu khawf jav, nar Miqyaer maeqnaeq-eu, haeq de khoerjeq ngar ghawqmya ghaq-anr ma khoerjeq maqmawr nae-eu Miqyaer tov lof maeqmawf nga laer aer-eu lof-aer khoerlof yapuq yamawr nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 2 lafkhoer khawf aertaq, tsawrmawq deuq yufmav maqmawr taef-a laer. Teumirnae tsawrmawq yufmav mav-eu teu yawpov navluf yawqjeq navluf dawqtsuif jav-eu laer maqngeur nga lawr. Aerkhawf Miqyaer teu khawf zmq nya nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Haeq gar ghaqkhaer sanqbof lafkhoer arsaq saq-ir gar, ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 17 de, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufmav ghawqmya jeq maqmawr taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer yufmav mav-eu gar khawf zmq nya mae, aqyawf tersar ngaeqdov le-eu. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yawzanr-euq dzoeqdzaq yawshaef-eu dzoeqdzaq-anr lavtsoeq-eu mae laer aer sheq. อาณาจักรแห่งความมืดจ้องที่จะขัดขวางอาณาจักรแห่งความสว่าง Arlawq khoerjeq sanqpaq Heqlor siqzaq ganr yo khoerdeuq uvlar-awr nae maqtsaf lar nga laer aer-eu mirnae, nyiq khof nae lafov paw-eu zaqdeuq, Baeqlaeqhaeq tanqghof tanqjawr jawr-eu zaqdeuq saefdzae jir laer khaeqnaeq-awr nae, arlawq zaqnanq deuq-anr iqnan keuvni javluf-a siq laqma, arlawq meuq khoer, Laqgeqlar-euq, Laqgeqlar nar Yaqkov-euq miqzaq duqpanq taq-eu nar, tsawrngoer ngoer-eu gar uqshoe aqduimaf gui ma arlawq. Teumirnae uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, Heqlor aqyawf ghaq lawnmr-aq shir-aq siq. Aerkhawf Heqlor-aq, yawzanr-euq dzoeqdzaq-eu kuirlaf taef-a, zaqkhav taef-a. Yawzanr-euq dzoeqdzaq teu khoerngae nan yawshaef dzoeqdzaq-anr lavtsoeq-eu taef maqngeur, iqnan keuvni khaeqluf khavluf-a siq arlawq. Heqlor khoer nuima paerlar-euq mae. Aqjeq mirnae paerlar aernar, aqyawf nuima huiq-eu mirnae sanqpaq geuf-eu gar lurgeuf lar nga laer. Heqlor de arnavni doer-eu nga aernar, aqyawf-euq miqzaq ghawqmya ghaq jawr-eu miqzaq ghawqmya ghaq saef-awr, zaq jir ghawqmya ghaq saef dzae nga. Aqyawf sanqpaq geuf gar lurgeuf lar nga laer aqyawf noeq-eu mirnae, nar aqyawf Yeqsur daefle-eu gar, ngar ngaq-anr aernaeq lar, ngar jir uqduq tanq-ir ni aer khoer-aq ngeur gar aer mae laq? Ngar jaqmyawf myawf-awr nae aqjeq janr laer nga, saef-eu laer noeqtaq-euq mae arlawq. Teumirnae Heqlor teu laer aernar, Heqlor khoerghaq-anr taef-aer maqngeur, naef sanqpaq naef saqdaq-anr toeqmaeq luf-a de. Teumirnae Heqlor-euq naef, Heqlor-euq saflar iqnan keuvni gar mrluf-a siq. Heqlor aqgar gar jawr nya aernar, yawqha-euq, yawqha khawf maqyanr nar, Heqlor pyeuf nya de. Aermawf-aq, aqcawq yawmuiq jeq janr gar lavtsoeq-eu, Miqyaer gar mr gar ghaq maqbif ni lavtsoeq-eu jeq pyeuf nar, haeq heu mae. Yayan-a, yaerbof dzaw mawf gar, Miqyaer gar mr mawf gar maq lavtsoeq khmq-a. Haeq teu aqcawq Heqlor pyeuf nya laer taef taq-aer, aqdui Heqlor maqya pyeuf ni yayan-a. Nar Heqlor teu garmanr kaq gar jawr maqngeur, dawqpae tsawrhaq khawf tiqkhaeq larkhaeq taef-aer lawr. Heqlor pyeuf nya-eu mirnae, tiqpov navnav ngar khawf Heqlor pyeuf naeq nya ngaq paeqzaq-anr. Tiqpov nav ngaq paeqzaq myavpyawq pi nae lar, Heqlor pyeuf nae. Teumirnae, heu-aq ngar yawjeq majeq-aer le nawmaf-anr maqbi coeq le gharduq arlawq. Khoerjeq teumirnae aqdui Heqlor maqya pyeuf ni yayan nae nar, Heqlor teu yawzanr-eu dzoeqdzaq nga. Nuinoeq maqshawr, nuima paer, jaqmyawf anr, nuikhanr maqshir, lavcoeq mawf-eu, lavdeuq mawf-eu, ghaqler mawf-eu, khavghaq mawf-eu, yawtsaev yawlaev-aer lavsaef byov mawf-eu haeq heu nar, Heqlor-euq saflar pyeuf mae arlawq. Teumirnae yayan-a, arhu nae nymq mr keuvni javluf mae. Teumirnae, haeq laqbui mirkhanq-anr uqduq tanqnymr arpar par mur bideuv pyav nga. Gmrtsa nae lawr nar, lar mirkhanq-anr Kalizaq geuflar-euq nymr pyav pyav-aer ghawqmyani bi taedzae taq-awr nae shaqluf mae. Nymq mr keuvni arlawq, Vietnam mirkhanq-anr arlawq, le saqsaq-eu dov binyaef-eu lawq ma, arcuiv cuiv nae maqngeur lawr nar. Teumirnae, Heqlor gar mrluf-a siq. Daeqhaeq gar hawngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawngae tiqjawr, paqlawr Irjirtuv khoer khawf ni-euq arlawq, naef Saqdaq nae gar mr-awr khoertaef-aer maqngeur-eu, laftav khanq-anr Aqsurliv nae deuvghaq-awr, lafov khanq-anr Baqburloq nae deuvghaq-awr, Parshar khawf dzoeqlar-awr, Grik khawf arlawq, Heqlaqsar khawf deuvdzaq lar, nar Lormav nar 70 khof khawvlar ngae, Hirleur-eu laer kur ghaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tiqghaq aqyawf tiqghaq nae taef-aer kof lam ghaq, kof juir ghaq saef dzae-aq arlawq. Iqnan keuvni de, Iran maqaer, communist maqaer, zanr oer maqaer, de Muslim deuq maqaer, nar New Age laer zanrshuif nar zanr keuq keuq nga iqnan-aq, zanr keuq keuq ghawqmyani javlar nga. Kalizaq jan-eu gar lavtsoeq-awr, Kalizaq armur-anr guirdeuv deuv-aer ma. Teu-aq yawzanr-euq dzoeqdzaq nga. Teumirnae lavtsoeq lar-eu jeq jav gar aqdui maqya zanqler nga arlawq. Teumirnae haeq iqnan zaq-anr lavsaef-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq aqjeq nga aernar, การทำแท้ง yawbae nawmaf kaq-euq yamawr lawq maqsiq kur te-anr, paershir-eu nymr tiq nymr taef-aer zaqnanq dzaer dzae-euq de, nyiq par ghaq dzaeqni, 2,000 กว่าศพ tiqpov taef-aer de, nar maqmawr-eu gar armyavni dzae taq-anr nae, haeq teumirnae jawflaf ni maqoer mr maqbar gar daef taf jawr taf-aer zaq aerma dzae-eu teu khawfni, haeq khoerngae nan Heqlor zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer tae-euq lof-aer, iqnan keuvni khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu teu mrluf-a siq. Teumirnae haeq aqdui yawzanr-eu dzoeqdzaq nae yawshaef-eu dzoeqdzaq-anr maqya ghaq larni Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe mae. Aqmeq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur jan nar, aerma buq-ir nya taef-a, ghaqler nya taef-a arlawq de. Nar haeq gar Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 44 tiqkawv lof gui ma. Saqdaq aqyawf-aq yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-euq lafkhoer pyeuf-eu lof-aer myawf-eu mae. Aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf-eu aqda mae. Teumirnae jaqmyawf anrluf-eu mirnae, teumirnae yawzanr-euq dzoeqdzaq haeq teu mae. Teumirnae ngar narhaq nya, nawq-euq lafkhoer yawzanr-euq dzoeqdzaq teu baoq arnavni anrluf-a. Nawq-euq lafkhoer jaqmyawf arnavni anrluf-a. Jaqmyawf anr maqanr laer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqler-eu yawqjeq navluf jaqmyawf mae. Ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqler-eu yawqjeq navluf jaqmyawf mae. Ngaq-euq lafkhoer maqbi anr. Yawzanr taedzae ma. Yawshaef hageuf ma. Aqmeq. De teumirnae yawshaef-aq yawzanr ghaqler mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq-anr hageuf ngae tiqjawr yawzanr deuvghaq nya ma arlawq. De teumirnae naef saqdaq aqyawf arpyar arlawq. Arpyar aernar, aqjeq-anr mawrluf nga aernar, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer mae. Nar aqjeq-anr mawrluf nga aernar, Yeqsur-anr Kali-anr lavsaef-eu laer taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav-anr lavbyov uqtaf, Kalizaq-anr lavtsoeq luf-a de. Teumirnae haeq heu aqdui yasiq nya. Heu-aq uqshoe aer-eu lof-aer biguv-ir laer maqngeur. Nuima laeqhmq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui ghaqler ma. Aqmeq. Yawzanr arnavni zanr law hawrkhawf, yawshaef bya-ir nar, yawzanr ghaqler nya mae. Aqmeq. Zanrtsuiq ghae gar paqtaq toeq ghae nar, paqtaq yawshaef khoer ghaqler-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir aqyawf-anr ghoe nar, aqdui ghaqler nya ma. Maqguv hawq ghaq ghaqler nya ma aer sher. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq nar, muiqmuiq doerdoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq dawq yabyan lar-eu mae laer aer sher. จะดีจะร้ายก็จะเป็นไปตามพระคำของพระเจ้า Deuq khoerjeq, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, yawmuiq jeq ghawqmya jeq dovlar mae. Yawbozaq khawf oe, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khawf lar. Arlawq nar aerma, kakhof-eu ghaq daefle-euq mirnae laqkhaq caer ma. Aerlaw hawrkhawf, teungae maqmuiq-eu jeq aqjeq lar nar, uqshoe yawmuiq jeq khoer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Nar maqmuiq-eu khawf aqjeq byanlar nga aernar, Sanqpaq Heqlov dovlar-awr nae zaqnanq Yeqsur saef-eu laer tae ngae, zaq ghawqmyani yabi shir-awr aqma ngoer ngoer yashaq mae laer aertaq-euq deuq byanlar-euq mae arlawq. Haeq Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23-aq, Ermaqnoeqlar laer yakur taef-a laer aer khoer byanlar-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle taef-a laer aer lof-aer daefle-awr, Irjirtuv-anr ya caevjawr-ir taef-a laer aer lof-aer ya caevjawr-ir-awr, Laqmar meuq-anr jawr-eu zaqnanq deuq yabi saef-awr, Laqgeqlar aqma deuq ya ngoer saef taef-a laer aertaq-euq lof-aer pyeuflar-awr, arsaq saqlar ngae-aq, Naqzaqler-anr ya ghofjawr ler taef-a laer lof-aer ghofjawr ler-euq mae. Teumirnae zanqler paq-aer Sanqpaq Yeqsur-aq maqdaefle ngae nae, aryar artanr khof-awr nae aertaq-euq khoer, kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mae. Deuq teumirnae, muiqmuiq doerdoer Miqyaer nae aertaq-eu jeq-aq yapyeuf yabyan lar-eu mae. Yaerbof lafkhoer hawngae 300 jeq dzaeqni-euq byanlar taq gar yagui mawr-a arlawq. Teumirnae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae pov heulof-aer yapyeuf yabyan lar mae laer aer-eu lof-aer, pyeuflar byanlar-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu gharduq, khoerjeq heulof-aer pyeuflar, heujeq heulof-aer pyeuflar mae laer aertaq-euq khoerdeuq dawqtawvluf yapyeuf yabyan lar mae. De, arsaq saq-eu arnan aryamq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq cuiv-awr, iqdaeq iqcae javlar-awr, guirdeuv deuv jeq javlar-awr, aerma Kali-anr muir-eu tsawrhaq dovlar mae laer aertaq-euq lof-aer, yapyeuf yabyan lar mae. Teumae yamawr ngae tiqjawr, yawmuiq khawf Miqyaer aertaq-euq lof-aer pyeuflar nga. Yawdoer pyeuflar khawf maqzanqler ni Miqyaer aertaq-euq law mae laer maqzanqler ni maqguv ni, aqdui yaerbof yawoer zir-aq Yeqsur daefle gar dawq-eu lof-aer, yaerbof yawshuif-eu zir-aq Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar dawqluf ma. Aqmeq. De, ardanq bae ngae pov-aq zaqdanq lof-aer zafkale-aq, nyiq pov tiqpov-aq Sanqpaq lof-aer zafkale-aq. Ardanq bae ngae pov-aq yawzaq lof-aer daefle-aq, yawzaq lof-aer oe-aq. Aerkhawf nyiq pov tiqpov oe ngae-aq, arlaq jaqshir lof-aer oele laer aer-eu mae. Aqmeq. Nawmaf jawrnan guisher heu jawr-anr jawrnan, yawr tsaq nar, yawr, myof, za, kuiq, zaq, ho, nyoq nar khaqlaq tsaq. Heu jawr-anr yawr tsaq nar, aqkar jawr-anr khaqlaq tsaq jawrnan teu de. Hae, ghawqmya ghaq sharnoeq-aq, iqnan-aq nyoq-eu arnan keuvlar taq-awr Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq paelar duidui nga laer, aqnyoq mawrner-euq aqcoer dawr mirnae aqnyoq lof pyeuf jir-eu maqsiq-a. Aerkhawf ni aqjeq aqjox lawr khawf Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Aqmeq. Teumirnae yaerbof yawoer-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur daef baebae le gar dawq-eu lof-aer, aqdui Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar nuima daefzir laeqhmq taq-awr nae, yawshawr shawr-aer yawshuif Yeqsur-anr geur-eu miqshuif Kalizaq deuq yadawq-eu mae. Aqmeq. Deuq teumirnae Miqyaer aertaq-euq lof-aer yapyeuf yabyan lar mae, mirluv luv lar mae, guirdeuv deuv lar mae laer, nargawr bymq lar mae laer aertaq-eu gar zanqler paq-aer maqghae ya. Miqyaer dawq aertaq-euq gar byanlar mae. Hae, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 21 kawvlof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer ma. Teumirnae, Miqyaer aertaq-eu jeq yapyeuf lar mae, yabyan lar mae. Arlawq, Yeqsur zafkale ma, zafkale minav-aer aqjeq jeq pyeuflar la laer, Maqtaeq deuvma 24, 25 hawr panmaeq-eu sanqbof tiqpur pur lan ni aqdui-anr maeqnaeq laf-eu khoerlof-aer yapyeuf lar mae. Aqmeq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma nymr pov-aq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq arsaq yawmuiq-aer bi shaqmuiq-eu Miqyaer mae laer aer sher. Miqyaer-aq arsaq yawmuiq-aer bi shaqmuiq-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ช่วยให้เราจบดีในที่สุด Tsawqtoeq tsawqdav par jav law hawrkhawf, haer ngeur mae laer dur-aq, ngeur nga. Haer ngeur pawq nga, ngeur nga. Tsawqtoeq tsawqdav par jav law hawrkhawf, tsawqtoeq tsawqdav aer ngae laer laer taq irjov. Tsawqtoeq tsawqdav jav khawf laer, laer davle. Aqmeq. Haeq teu laer davler ngae tiqjawr, haeq ngar aer laer bi aer nya-eu yaerbof dzawzaq deuq-anr, iqnan-euq tsawqtoeq-aq, mirnan-euq tsawqdav navmaqtser bi gor dzaeq le. Tov lar nya aqkar dawq ngae ma le. Mirnan-euq tsawqdav beu laer jav nga lawr lawq. Mirnan-euq, iqnan-euq tsawqtoeq nar beu, haeq gar nga tsawqtoeq toeq le-euq beu nar irshawq beu laer davler nga lawr. Aqmeq. Teumirnae ngaq nae nymr nae maqnoeq taq nya khawf arlawr lawr-aer aqkawq har jav ngaq nae nar yawr de. Iqnan-euq tsawqtoeq-aq, iqnan-euq tsawqtoeq-aq, mirnan-euq tsawqdav navmaqtser bi gor dzaeq-awr, mirnan-euq tsawqdav navmaqtser bi gor dzaeq-awr, nishawq-eu tsawqtoeq-aq, nishawq-eu tsawqtoeq-aq, iqnan-euq tsawqdav navmaqtser bi gor dzaeq le. Iqnan-euq tsawqdav navmaqtser bi gor dzaeq le. Irnmq arciv ya zmq ma de aqjeq laer mawf nya. Aqkaq dawq-anr nae aer ma, maqngeur nar pala dawq-anr nae ya aer naeq-a laf. Aqkaq dawq-anr nae aer naeq de. Aerkhawf-aq, tsawqtoeq tsawqdav par jav law hawrkhawf, khoerjeq-aer tafler jeq-aer aer ma, gar Yeqsur kaq-anr lar-eu lawr. Teujeq tsawqtoeq tsawqdav jav nya-ar lawq. Teumirnae yawgor le ma, arsaq saqler ngar yawmuiq paq-aer saqler ma laer aermawf nga lawr. Aqmeq. Tsawqtoeq tsawqdav-eu daefzir maqjav. Tsawqtoeq tsawqdav maqjav nar haeq-eu gar mae. Ngar arhu ba dawq ghofdov-aer Miqyaer-eu ngaq-anr tsawqtoeq tsawqdav maqbi jav mawf nya-aer de, tiq ghaq muiq-lar tiq ghaq dov-aer jov-aer nar hu yar ir-a. Tur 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 laer tsawq-eu tur nar hu gar hawmawr nae khoerlawr, tiq ghaq taer mawf-anr cav-eu lawr, tsawqtoeq tsawqdav jav nga khoer. Tsawqtoeq tsawqdav kharjav-awr khaer yawdaef nga siq khoer-a lawq. Nar, tsawqtoeq tsawqdav maqjav nar-or, laer nae nar ya le ngaq khoer ya. Or, shir ngae tsawrhaq tsawqtoeq tsawqdav jav khawf tiqjeq maqnga. Teumirnae, yamawr mae, aerlawr khawf Miqyaer aqyawf-anr dawqpae taq nar, arsaq yawmuiq paq-aer bi shaqmuiq naeqlaf nya mae arlawq. Haeqsher Sanqpaq Yeqsur, aqde, Naqzaqlaer aer-eu teu-aq, kawqdawq laer aer-eu dur maqle. Irkawv laer aer-eu, aqdui yawqha yawqha aernae aqdui maqcuiq lar nya, aqcawq aer nar cuiq lar nya. Arlawq khoerjeq hae, Yeqsur-anr Naqzaqlaer tsawrhaq laer kur taef-a laer aertaq-euq lof-aer, aqyawf-anr teulof ya kur mae, Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur laer tiqpov Naqzaq leqlar arlawq. Haeq laer nar-aq, khoerjeq Pirlirpuv nae aqyawf-anr Yeqsur garkawv janaeq ngae, teughaq Meqsirya jeq nga le laer janaeq ngae, Naqzaqlaer nae aqjeq yawmuiq dov nya. Aqkaqzaq-anr nae yawmuiq aqjeq dov nya. Yeqsur kaq-anr nae aqjeq yawmuiq dov nya la laer narhaq gharduq maqlof dov nya mae-a. Haer, Naqzaqlaer nae Yeqsur kaq-anr khawf dovle-euq, Aqkaqzaq-anr nae khawf yawmuiq jeq dovle nya ma. Yeqsur kaq-anr nae khawf yawmuiq jeq dovle nya ma. Teumirnae aqcawq hawdoer-eu baqdanae haeq khoer taqgeuf. Arlawq, Miqyaer-anr ghoe nar yawmuiq tiqjeq dovlar, Aqkaqzaq-anr khawf yawmuiq haeq gar kawbif teu dovlar ngae arlawq. Dawrteur bawkaq laer tiq ghaq jawr khoer ma. Ngaq-anr laer-a le, aqcawq caq yawr ช่วยออกมา อย่าอยู่แต่ถ้ำอาข่า laer-a le, ช่วยออกมาเป็นพรกับคนไทยด้วย laer-a le. Khoerjeq Aqkaq-eu lokhanq lodoer taef maqjawr ni dovle-awr nae Aqkaq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufle naeqlaf sher laer-a le. Nar teumirnae ngar แปลหลักสูตรสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียน laer aer nae dzeurlaf-euq bala nya siq-a. ไปเก้าจังหวัดภาคเหนือ ghoeq จังหวัด ir nae saqlaq deuq aqyar par ghaq-anr yamawr nae aqyawfmaf-anr guiqlanq pyeufnaeq ma. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur baqdanae Aqkaqzaq-eu ghanrcae nae khawf yawmuiq jeq dovle nya ma-eq. Aqmeq. Teumirnae nuinyir taqnyir yawzaq zaq-aer yawdir dir-aer aqcawq haw tiq-eu lafkhoer bae law hawrkhawf, Miqyaer nae bizmq nar yawmuiq jeq dovle nya mae. Aqmeq. Saqlaq Yorsaev dovle laer mae ma. Aqmeq. Nae guiqlanq pyeuf-ir gharduq yawmuiq dovle nya mae. Ngar hae aqyawf tafsaef ngae khawf, Naqzaqlaer tsawrhaq Yurdav-euq sanqpaq laer kurtaq. Yeqsur Pawrluv-anr mawr ngae lawr, Pawrluv-anr diqcoq-aer nae Pawrluv aer mae, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le aernar, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-a, mqtav mirkhanq nae aernaeq de. Ngaq nawr khaeqluf-eu Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali ma. Teumirnae, tsawrmyanr teu maqmuiq-eu khawf Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu mae. Aqkaqzaq maqmuiq-a laer aer lawr khawf Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Aqyawf Sanqpaq pyeuflar-euq mirnae, aqduimaf pyeuf lawr khawf aqyawf nae lavpoeq naeqlaf-euq. Aqmeq. Teumirnae, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6-anr, Beqtuvluv aqjeq aer nga aernar, pyur-awr shuir ngar maqanr. Aerkhawf ngar khar anr jeq ngar bifnaeq nya. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr uqmov turlar nae can-awq. Khoerghaq turlar-awr nae can-awr nae taqler-eu mae. Teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq lof-aer arsaq yawmuiq-aer paq-aer saqnya-euq mae. Arlawq, teumirnae, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq smr, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mrkar-euq aqdui nuima cawv nar, aryamq saqlar nae yayaeq taef-a. Tiqkawv lof-aer turkar-eu arlawq. Nar teu-anr nae haeq gar aqduimaf dawqmuiq-eu jeq-anr tiqpov mawr-ir ma. Tiqlof zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu garkawv nae dawqmuiq jeq ardanq bae jaeq jeq nga laer, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq khawf shaqzanq yamawr-eu mae. แม้แต่คนที่พระเจ้าใช้ก็ต้องพบกับความทุกข์ยาก Miqyaer-euq tersar narhaq geuf nar, yawcawv jeq-anr nae yaluf ir-eu mae. ถ้าเชื่อในพระสุรเสียงของพระเจ้า ก็จะรอดจากการทำลาย Smr jeq tiqjeq, yawzanr-euq dzoeqdzaq yawshuif-eu dzoeqdzaq-anr lavtsoeq-eu mae. อาณาจักรแห่งความมืดย่อมที่จะขัดขวางอาณาจักรแห่งความสว่าง Tiqjeq, muiqmuiq doerdeur Miqyaer-euq dawq yadeuq lar-eu mae. จะดีจะร้ายก็จะเป็นไปตามพระคำของพระเจ้า Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq arsaq yawmuiq-aer bitsaq muiq-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ช่วยให้จบดีในที่สุด Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, Sanqpaq Heqlor nae saef-eu laer bi tae-euq gar yabuq yawr, yahuiqlar-awr, kakhof-awr ghaq pyeufni darkawq lafyaq khoertav shir-euq khawfni, smq nan byanlar nar ghofdaef lar-awr nae, arsaq yawmuiq paq-aer saq-euq ghae durni, Aqda-or, ngaq ha daefzir aqyawf ghaq aqyawf khawfni Aqda-or, naef saqdaq lawnmr-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu lavtsoeq-eu laer laejae mae. Aerlawq hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur ngaq ha naeq-aer jawr mae laer jan-awr, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq nar, ngaq ha khawf arsaq yawmuiq paq-aer saqnya mae laer jan ma. Teumirnae Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq ka naeq-awr nae, heukhof lof-aer saqmuiq lar-eu lof-aer miqyaq khof khawf, nawr dawqpae jawr, nawr-aq Ermaqnuqlar jawr-awr nae cawba luf mae laer siqduq-eu mirnae, yawmuiq paq-aer bitsaq muiq nya lawq. Heuzir yawmuiq paq-aer bitsaq muiq nya lawq laer, aqyawf ghaq aqyawf khoertav dawqmuiq bi keuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq.